Bueno, también tenemos con nosotros a José Martí Gargantúa. Para ustedes. Cuando vayas a Madrid, chulona mía, voy a hacerte emperatriz de Lavapiés y alfombrarte con claveles la Gran Vía y a bañarte con vinillo de Jerez. Madrid, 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 pedazo de la España en que nací. Por algo te hizo Dios la cuna del requiebro y del chotis. Madrid, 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 en México se piensa mucho en ti por el sabor que tiene tu perpenas, por tantas cosas buenas como vemos desde aquí. Y vas a ver lo que es canela fina y armar la tremolina cuando llegues a Madrid. ¡Que sí! Se llama El Guapo Subido. Me voy de fiesta, me pongo guapa y me saco del bolsillo el brío que me faltaba. Me contoneo, me regodeo con las miradas, con los piropos que algún maduro en silencio me envía. Le guiño el ojo y le saludo. Me fantasea la cabeza y me siento tan coqueta que no me pesan los años, ni siquiera subir cuestas. Ya estoy dispuesta a la juerga, salto, bailo, me jaleo. Con cuidado, no quiero ni un resbalón ni un mal paso. Me amargaría la ocasión. ¡Qué vergüenza si me caigo! El cuerpo erguido, la vista al frente y los brazos como ramas que bate al viento, que con gracia se divierten. Siento una paz, me rezuma la alegría, la esperanza, junto a las risas la danza que aviva mi corazón. Canto, río, coreo con mis amigas las canciones que bailamos y el salero y el amor se me escapa de las manos. Todo caricias y besos mientras seguimos bailando. Hoy es fiesta y llevo mi guapo puesto. Estoy contenta y no niego sentirme joven y guapa. ¡Ja! Y la cosa tiene guasa, tan mayor fantaseando. De ilusión también se vida. Mas yo no quiero morir de angustia y de desengaño. Acepto el paso del tiempo. Acepto mis muchos años. Y aquí estoy con la alegría de mi juventud pasada, pero yo me siento joven, tengo mis años vividos y hoy me siento muy feliz, hoy traigo el guapo subido. Bueno, yo voy a leerles una poesía que escribí a Alicante. Vine a vivir a Alicante por ser su clima agradable y me cautivó Alicante su gente cordial y amable. Son sus mujeres graciosas, seductoras y hechiceras. Lucen bellas y garbosas cuando van a las hogueras. Destellan sus negros ojos con mirada que fascina y el fuego en sus labios rojos su hermoso rostro ilumina. Hay en sus playas belleza de un mar terso y transparente y en sus aguas la tibieza que da un sol resplandeciente. Contrasta en la inmensidad el puro azul de este cielo con la majestuosidad de un mar limpio y sereno. Tiene preciosos jardines, sus calles llenas de flores, rosas, geranios, jazmines, que alegran con sus colores. Me encuentro muy complacido de estar en esta ciudad, feliz de haber conseguido un dulce amor y amistad. Dicen aquí que Alicante es la mejor tierra del mundo. Yo digo sin atenuante que me ganó el corazón. Yo tenía un patio extraordinario.
Retomaba el vuelo el azor sabio desde la vieja Alcándara, entre olor a petunias de mi patio de Córdoba. Y yo aplastaba con mi mano sus geranios por el ojo de quedarme tan sola. Y entre mi desamor por rufianes tan presuntuosos como arcanos, se rompieron las de Córdoba. Les cantaré fuerte a mis rosales, gritando entre mi naufragio, y como señal de esperanza, morderé el tallo de una flor entre mis labios. Yo tenía en Córdoba un patio extraordinario. En nombre de Placen, Plataforma Cultural Mediterránea, que se ha instaurado hace poquito, en junio nació, y en el mío propio le doy las gracias a Conchi por habernos invitado a participar en este día tan especial. Voy a leer una poesía, Las mentiras, de Juan Gil Albert, poeta alicantino. No puedo sino amaros estrujando vuestras velidosas acechanzas sobre mi pecho estremecido, porque ¿de qué otra cosa podría vivir? Recordar la vida pasada es como regar el huerto de vuestras sombras, y suspirar por algo desaparecido es levantar las ciegas estatuas de un jardín. El desvarío es grande e insensata la índole de mis sentimientos, mas cuando un hechizo obra sobre un corazón, ¿quién puede disiparle esa áspera pena? Verdad, verdad deseada, en los labios engañosos del mundo, paréceme escuchar como posible el eco de tu clemencia. Tan cercana la vida que se posó en el cielo, cargando las nubes de sueños compartidos. Unos pasos pequeños descendían deprisa por unas escaleras lluviosas hasta rozar los labios que se sabían rotos y arreglaban suspiros vistiéndolos de perfectos reflejos de un sol ya casi abandonado. En nada los días volverán a ser cortos y la vida no tendrá más remedio que ser alma dual para poder estar en los inicios de las noches que ya se van intuyendo en este fin de agosto. ¡Ah, la vida! ¡Qué regalo! Avanza sabiendo que nos tiene en su regazo como niños. Nos mima, nos acuna, se ríe o se lamenta con nosotros. Nos escribe trocitos de algún día perdido o nos muestra en los sueños caminos que puedan ser el que nos guía al final del sendero. Un boato colmado de esa exigencia dulce donde nos encontramos en cada amanecer. Y puede ser que sabiendo que siempre sus manos están prestas a nuestros desencantos, cuando nos llega un aire desabrido o una nostalgia loca, pidamos sus abrazos y volver al refugio de su alma, la que siempre nos cuida por mal que nos sintamos. El cuento de la vida, donde todo dragón se enfrenta al paladín que rescata princesas y todo príncipe se convierte en azul para ejercer de tal a pesar de sus miedos. ¡Qué regalo la vida! El cielo sigue ahí, visitando los pasos de cada peregrino de mil sueños que insisten en mantenerse intactos, colgados de cada corazón que nos hace saber lo bello que es vivir. Gracias. Julio Romero de Torres pintó a la mujer morena con los ojos de misterio y el alma llena de pena. Puso en su brazo de bronce la guitarra cantora y entre suspiros y gloria y en su casa una dolora. Bueno, ya me acuesto ya. Morena, la de los ojos morunos, la del semblante florido, la reina de las mujeres. Morena, la del bordado mantón, la de la alegre guitarra y la del clavel español. Como eres pintadas en el cuadro, en el sentir es la copla, todo Alicante te quiere y todo Alicante que no, ¿cómo está?
como con su taconeo la seguí de esta española, y entre suspiros y broncas y en su casa una dolora morena, la de los ojos morunos, la de semblante florido, la reina de las mujeres morena, la del bordado mantón, la de la alegre guitarra y la entre tus flores. ¿Cómo era para la alcaldesa? Pues entre sus flores. Bueno, los mayores, que esa vela siga ardiendo, que no se consuma en ti, en mí. Que siga siempre dando calor hasta el último aliento. Gracias. Que ningún viento apague esa llama, que tienes 60, que eres mayor. Es que lo has vivido, ¿qué importa si son 60 u 80? Si recuerdas los días y horas de risa, también las caricias. ¿Qué importan los años? ¿Para qué contarlos si son solo cifras? Si conservas la esencia desde que naciste, si aún llevas dentro, muy dentro de tu pecho ese candor. Si recuerdas las horas de amor y desechas las del dolor. Que arde ese fuego, pues déjalo arder, hazlo crecer, que no acumulaste años ni sinsabores. Si no experiencia, también valores. Si tienes equilibrio mental, aunque a veces caigas, si tienes tranquilidad, paciencia y valor, guardando energías aún para repasar tu vida. Y si algún día vuelves en otras vidas, sigue con ansias, con bríos, al igual que en esta, con un corazón ardiente, lleno de vida, con ansias aún de amar, que eso es la vida, disfrutémosla. Que lo más importante es que esa vela que llevamos dentro siga ardiendo, que no se consuma y siga dando calor hasta el último aliento. Muchas gracias. Esta ranchera de... ¿Y tú qué te creías? El rey de todo el mundo. ¿Y tú que nunca fuiste capaz de perdonar? Y cruel y despiadado de todos te reías. Hoy imploras cariño, aunque sea por piedad. ¿A dónde está tu orgullo? ¿A dónde está el coraje? ¿Por qué hoy estar vencido, mendigas caridad? Ya ves que no es lo mismo amar que ser amado. Hoy que estás acabado, qué lástima me das. ¡Maldito corazón! Me alegro que ahora sufras y llores y te humilles ante este gran amor. La vida es la ruleta donde apostamos todos, y a ti te había tocado nomás la de ganar. Pero hoy tu buena suerte las palmas